hoy somos un nuevo video para el canal. Hoy estamos en 99 noches. Ya le avancé un poquito. También hay otras 3 personas. Por eso ya avanzamos un poquito, pero apenas estamos en el día 2. Hay que hacer amistad con Dinoki. Vamos a probar la nueva actualización que antes solo se podía hacer amistad con Dinoki. Ahora se puede hacer amistad con todos los niños. Pues vamos a buscar la cosa del niño Kit. ¿Dónde habrá dejado su S? O sea, su cueva. Es que en la cueva no creo que esté. Tiene que ser un poco más altas. Ah, ya sé dónde. Acá no veo más. No pues, no puedo. Yo siento que está en esa cosa. No, ah, mira. Ya, calmado. ¿Pero? No. Sí, después de esta zona ya lo investigamos. Vamos a ver si encontramos la pista. Oh, aquí no. Pero es que no está. Tenemos una batería, entonces vamos a hacer. Ay, se me la dio. Se me está lagueando. No hay comida que ahí está. Madura de eso. Perfecto. Oigan, de la pista de Dinoki no está. No es lo que se necesita. No, ya no está. Aquí es la única zona donde no hemos revisado y tampoco. Solo combustible, pero ahorita para qué me sirve el combustible. Dios que te mate, lobo. Dios que te mate. Yo te avisé, lobo, Aquí ya no estoy en la zona. Es que saca, no está, no aparece. ¿O será que alguien ya la agarró? No creo. Es que no hay. No existe. Ah, mira, aquí está. Ay, Diosito santo. Lo que me costó encontrar una lonchera para que la azote en el piso nada más.
Esa niña aquí. Ah, mira. Vamos. A ver, espérenme, chicos. Espérenme. ¿Vas a cambiar el pañal o qué? No. Ay, mi amor. No, chicos, ya volví. Voy a ver las estadísticas de Niño Kit. Acá al nivel 3, se bloquea al nivel 3. Hay que subirlo a nivel 3. Lo que más les da... Los que más les sube de nivel es la sopita. Pero... bueno, no, falta este. Y hacemos la olla de clock. Pero falta mucho material. Yo creo que... Con eso yo creo que la subo. No, 89. Tengo 8, falta bastante. Ah, miren, chicos. Ah, mira, este es mi evento favorito, chicos. Este es mi evento favorito porque puedo sacar una escopeta y el cañón cyborg. Bueno, no, el cañón cyborg si me toca en el cofre nada más. Pero la escopeta sí la puedo sacar. Ah, mira, acá hay una batería. La agarro y abro el cofre. A ver qué me sale. ¿Qué me salió? Ah. Me gusta esto, necesitaba. Espérate, ¿ya revisaron? Sí. No, es que creo que así aumentaron la fogata, pues se gastaron todo de una. Sí. Si no saben de la actualización de Niño Kit. Ah, mira. Eso es lo cargaron. Yo no lo he visto, nada más en un video. Pero pues está chido, está chido. Voy a buscar la cueva del niño. ¿Saben qué? Mejor voy a ver la ubicación porque si me voy a tardar un buen rato si la uso así caminando. Pero bueno, vamos a acá y conseguimos la brújula. A ver. 17. La brújula. Listo. Voy a poner... ¡Ah! No, la conseguí mal. Era justo aquí. A ver, vamos a ver acá. Y dice que es para allá. Pero antes de ir a buscar... Ay, miren, se está chambeando. Vamos por la pista de Niño Kit. Y ya después vamos por la niña. Pero la pista... Ah, mira. Mira. Eso no lo he visto. Eso no he visto que es. Eso no está desbloqueado. Pero pues tiene que haber... Ah. 3 muertos. Los pongo ahí en el medio. ¡Ay! Me quedé con una roca.
Ahora agarramos 1, 2 y 10. 1, 2, 2. Pasa. Mira. Un cofre. Si me voy a morir acá. No tengo comida. Mira, una espada láser. Me sirve. Pero la verdad, ahorita lo que necesito es comida. A ver si hay en la fogata. Si no, bueno, voy a matar a este conejito. Lo voy a llevar a la fogata para comer. Sí, porque no hay comida. No hay. Ya ahorita Come. agarro. Tengo que matar a ese lobito. Al día siguiente ya nada más vamos por Niño Kid y por Ay, Diosito. Se me olvidó poner estas baterías. Ahorita las voy a poner. Tengo estos dos. Y ahorita pongo el escáner. Pero primero quiero ir por la pista de Niño Kid para subirlo de nivel. La verdad, ahorita que vaya por la niña, voy a agarrar toda la comida porque no hace falta comida en la base. Y la verdad, esto. Si va un lobito por ahí que se me atraviesa, me lo tengo que matar y agarrar su comidita. Está acá, aquí está la pista. Por acá ya está en el idioma de los lobos rabiosos. Aquí está. También, chicos, acá hay una enfermería. Voy a comer ese pastelito. Y hay que agarrar los vendajes de acá. No saqué 2 vendajes, pero pues un buen loot. Mira, generador de combustible. Ya no tengo espacio, a ver qué tengo acá. No, pues me llevo el carboncito y el cartón. Listo. La única zona donde no investigamos fue por aquí enfrente. Acá. A ver, necesitamos tirar cosas. ¿Qué tengo? ¿Qué más tengo? Otro carboncito. Esta radio vieja. No. Mira. Llevar todo lo importante que es el metal, combustible, menos la radio. Voy a llevar los filetes y ya todo lo demás así. Mira, claramente está allá. Claramente está acá. Es que dice que está acá. Mira, aquí está. Yo del niño dinosaurio. Tocó el idioma de selva. La verdad no lo modificaron porque yo no creé la partida. No lo modificaron y por eso no se pone. No estuvo el. Pero está el gato. Que pues
Si es un mapa, si es un... Ah, el gato. A ver, yo quiero ver esta animación, nunca la he visto. Esto... Pongo esto. Le traigo más comida. Traigo más comida. ¿Qué dijo? Ah, Yumi. Yumi. Ah, no está cocinada, sí es cierto. Que el niño aquí no come comida y no cocina. Mira, lo subí de nivel. Y pero antes voy a ver 150, a ver si con eso lo subo. Ah, mira cómo se pone. Yo esto lo recuerdo. Pues obvio, si es tuyo. Allá está la pista, pero necesitamos subir la fogata. Desbloqueado. Oye, ma, ¿sabes qué significa eso? Es que hay uno entonces en la fogata y ese es acá. Oh, este es acá. Una cosa es poner en la chatarra. Pues no me deja. Ah, mira. Ya es un cambiado. Necesitamos pues. No sé quién se lo dio, oye. Pero voy por la niña. Y entra un jabalí acá. ¿Se puede explicar? Bueno, acá está la fortaleza y justo al lado está la cueva y justo al lado está una enfermería. Y justo al lado y justo atrás de la cueva está esto. Me sirve. Yo la verdad sí me los voy a matar. Acá arriba. Me los voy a matar arriba, ¿no? Piel de lobo alfa. Ah, sí es cierto que tengo la espada. A eso me lo voy a matar con la lanza. Con la espada de energía. Ay, no. Ala. Me quitó toda la vida.
por venir a rescatar a esta niña de noche. Ya todos mis vendajes, pero al lado... Ah, mira, voy a tirar este para tener más balas, porque este tiene balas y ese ya no. Sí, se no me puedo atrapar. Ah, mira. 1, 2, 3, 4. ¡Hala! Dios. No dice amor. Kit médico. Vamos a agarrar esto. ¿Y dónde está el ciervo? ¿En serio? Vamos a montar dos. No me vine a verla porque estaba llorando, lo ponía con él y leche. Yo creo que aquí está allá abajo, entre todos. ¿Cuántos lo usas? La pizza de niño es que puede estar en esta mitad y yo no he desbloqueado esa mitad, entonces mejor no voy porque después se me va a perder. Creo que se me puede hacer más chiquito aún. ¿Se puede hacer más chiquito aún? ¿No quieres que compre algo para hacer? Piel. Creo que en la jardina, ahí en la cosa. ¿A qué te trae? ¿A qué te trae? Porque aquí iba a decir la maceta, pero iba a decir la jardinera también. Del árbol de aquel lado, ahí había Este yo pesca. desarmado mis herramientas. Según yo, este pesca. Tú pescas, ¿verdad? Tú pescas. Ajá, mira. Ella, esta pesca. Voy a ver, escáner. Justo está en la pizza de niño Kit, entonces aprovechando puedo buscar en la mitad de la... ¿Por acá se sube? ¡Hala! Yo pensé que había que traer una escalera o algo así. ¡Ay, Diosito! Me dejó a 1 de vida. A ver, es que está acá. Ahí está. No sé cómo le hice, pero lo hice. Y ya se va a hacer de noche. Voy a buscar la pista del niño Kit en la mitad que se puede. ¿Se imaginan que es acá? No, me iba a ser muy feo. Iba a ser muy obvio. Voy a guardar esto y listo. Vámonos, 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 vámonos. Mira, acá puede haber... No. Me vienen persiguiendo 50.000 lobos. No entras. No, sí entra, no. Sí entro. Pues esperar que me revivan, chicos. Aunque creo que va a tardar porque nadie tiene botiquines y yo me los gasto todos. Nada más quedamos 2. Ajá, nada más quedamos 2. Ok. Esto va a estar más difícil de lo que pensé.
todo se murió. Pero ya sabemos, yo sé lo que hay, lo que hacen los dos niños faltantes. El niño pulpo, al niño pulpo. El niño pulpo recoge la comida que no está cocinada, la cocina y la pone pues en su leña, en su casa de campaña. Y la última niña, pues recoge chatarra de todo el mapa y puede traer algo que no existe. Es un metal que no existe, que da 2 o 3. No sé. Pero bueno, acá se acaba el video del día de hoy. Bye bye. Bye.